Tá pictiúr agus íhaine uair nua deanta ag dara in sa leor seo. Iad dúth agus buan, nó dúth buan agus dearag sa uair chuid. Tá splas dearige ina monús. Tá an dearige seo ag teach leis an tsécs mar ghfuil sliuchtainna garaide dearige frídin leor, má tá leor agah beidir go bhhaca sin. Le airt speisialta a tharint ar codanna áirithe den tsécs, léhéidí fecim dearag, fecim cróhearag. Tá íhaine ildáte an fásta a tá cosal leo sin na leorthaí eile. Tá na híhaine nua dúth agus buan agus dúth agus buan agus dearag ionta forstanna den áhar. A rion dul leis an chorthaigí a bhí ag luaid de brocaí in tain Thomas Kinsella. Tá cuid acu tebí neamh fearsanta ach tá sé de lig fuinniúil cuachta agus current siad cá eile leis an scéal atá aonse. Mar a deir de brocaí ina nóta ar an nealín a leor Kinsella, any graphic accompaniment to a story which owes its existence to the memory and concern of a people over some 1,200 years should decently be as impersonal as possible. The illustrations of early Celtic manuscripts express not personality but temperament. They provide not graphic comment on the text, but an extension of it. I think this can be said to apply to Dara's images in this work also. Mullama chudibre go hard, curin na híwana go mór leis an leor álinn seo. Mar ocail scair bháilm réman a bhla go láidir as an sihir atá deantaigi. Bonan an tain agus na scialta eile seo le na gúiche héanaan seo, agus is léir ghfuil gra mór igi don dúiche, agus minálas igi ar dhreacht na tíre, agus na logaimnethe, agus na scialta a bhaineann leis an cheantar. Is cinse go spraci cúolú an létharág agus go gurthaí sé le clú chúthalann. Tá sé de phléisiúr agam mar sin an leor be gleáirte seo chúthalann cúolú a háú go hefigiúil agus guim gathra agus bannach déir. Maithú a réanam agus a bhain.